Odrastao sam na banatskim pašnjacima. Kao dete sam vreme provodio sa vršnjacima. Napolje voleli smo da se leti rasladimo na tamišu. Zimi smo voleli da se sankamo i grudvamo. U proleći i jesen smo pomagali roditeljima oko poljoprivrednih radova. Na njivi mi smo, znate, bili parovska deca. U slobodno vreme bismo po našim livadama igrali one naše banatske šore. Što se mog obrazovanja tiče, bila su to teška vremena po naš narod. Moja majka je zacrtala da se obrazujem, stoga sam bio iskren da završim svoje školovanje, iako mi nije uvek dozvoljeno da učim, čitam i pišem na svom maternjem jeziku. Ako mi nisu dozvolili da budem svoj na svome, odlučio sam da svoju kulturu, svoju tradiciju, svoj identitet podelim sa drugim širom svijeta. Prodao sam svoj kaput kako bi kupio kartu u jednom pravcu u novi svijet, no znao sam da ću se jednoga dana vratiti svojim korenima. Na novom kontinentu sam nastavio sa starim vrlinama, naporno sam radio, učio i bio sam uporan i istrajan kako bi postao uspješan u svom poslu. Pohađao sam fiziku, matematiku, hemiju. Stalno bih sebi postavljao nova pitanja, davao nove zadatke i pokušavao da dam odgovor. Tako sam iz dana u dan i ja napredovao, usavršavao sam se na svakom koraku, a sa mojim napredovanjem i sama nauka je stremila ka novim saznanjima, teorijama, zaključcima. Eto, tako sam postao profesor na Kolumbija univerzitetu. Svet je za mog života zadesio veliki rat. Ovaj rat je donio tad neviđeni broj žrtava. Mnogo je sveta tad propatilo i moja Srbija je kvarila. Tih godina nisam mogao mirno da posmatram kako centralne sile svom snagom paze po mojoj otadžbini. Odlučio sam da je preteknem u pomoć sa svim onim sa čim sam raspolagao. Ako propadne Srbije, ja ću sa njom, je bio moj odgovor bankarima kad su me odvraćali od ideje da ljubim i volim svoju zemlju i svoj narod. Uspio sam da iz SAD-a regritujem ljude za odbranu, ali sam također slao i odeću, lekove, sve što je moglo da pomogne povređenima da istaraju u borbi i da preokrenu sreću na svoju vodenicu. Sreća ipak prati hrabre, na Beloj kući se vijorila naša srpska zastava za žrtve koje smo dali da dobro pobedi mračne sile koje su tad zavladale. Zalagao sam se kod mog prijatelja, američkog predsjednika Woodrowa Wilsona, da moja mesto i dvor i dobar deo Banata nakon ovoga velikog rata budu pripojeni svojoj matici, svojoj Srbiji. Zato i ja, vi jednog dana kad budete uspješni i moćni, ne zaboravite ko ste, odakle ste potekli i tu trenutnu moć iskoristite da pomognete svom narodu i svojoj zemlji. Budite istinski rodoljubivi, volite svoju polja, svoje livade, svoje reke, svoje šume, naučite druge vašoj kulturi i tradiciji. To i sam za života naučio, a mere da igraju one moje dečačke šore. Mada oni to danas zovu bejsbol. Do nekog vašeg otkrića i pronalaska pozdravlja vas Mihajlo Idvorski Pupin.